Halo guys, kembali lagi bersama saya Asmi Exopets. Pada episode kali ini saya akan spesial membahas tentang Oriental Bay. Nah, di depan kalian ini ada Oriental Bay. Ini posisinya masih galak. Saya dapatnya sudah dewasa ya. Jadi dia masih galak dan baru seminggu di rumah. Kemudian pada video ini kita akan mencoba untuk melatih dia guys, apakah dia mau lompat ke tangan saya, mau skill ataukah tidak. Penasaran kan? Namun sebelum kita lanjut ke videonya, terlebih dahulu klik tombol subscribe-nya agar teman-teman bisa selalu berlangganan dan update terus video-video terbaru saya. Ngobrol-ngobrol soal Obay, kenapa kok dinamakan Oriental Bay, ya kalian bisa tahu sendiri. Dilihat dari matanya, dia itu suka sipit guys. Jadi matanya itu tidak terbuka secara penuh ketika dia defense ataupun ketika dia lagi terancam, seperti itu ya. Tapi biasanya kalau Obay sudah jinak, matanya akan terbuka lebar dan dia bisa goyang guys ya. Jadi goyang, nanti akan saya videokan akan saya tunjukkan videonya. Nah, selain itu Obay ini salah satu burung hantu yang cukup perhitungan dalam terbang. Jadi jangan heran kalau teman-teman coba ngelatih Obay, nyekil Obay kok terbangnya terkesan malas, terkesan lama, nggak cepet-cepet hinggap ke tangan. Ya dimaklumi guys, memang karakternya seperti itu. Jadi burung hantu itu ketika dia terbang, dia itu nggak sembarangan guys. Dia akan memperhitungkan apakah ketika dia terbang benar-benar akan mendapatkan mangsanya atau tidak. Karena di alam dia tidak selalu mendapatkan mangsa, maka dari itu dia menghemat tenaganya. Jadi kalori yang dia buang untuk terbang itu benar-benar sekiranya itu pasti akan tergantikan oleh mangsanya lagi. Jadi dia benar-benar perhitungan dalam dalam terbang atau bergerak seperti itu ya. Oke guys, langsung aja, nggak usah panjang lebar lagi. Kita akan coba. Di sini saya sudah ada anak puyuh dan saya menggunakan sarung tangan ya untuk melatihnya. Ini anak puyuh sudah saya potong-potongin. Kita coba ya guys. Percobaan pertama. Coba. Oh no. Ya.